Hello family members, aji bi Village Life Update channel para welcome kuri di ase. Yate ekdam sad news ekta apni khan la age te lui na ahi ase. Etu tu hoile Mumbai te happen hua laga ase. Sob manu para bi WhatsApp te aru media te sob dikhishe. Yate lusi ekta dikhi ase. Etu tu hoile tai khan kiman jun pani para lui jaise, tai khan ke bachabole nimite koshish kura laga lusi etu tu ase. Aru yate jua kali achanak te eneka tai khan ke pani ahi na eneka lui jaise, tai khan la chapal khan aru juta khan yate khuli na chari di na eneka ase. 31st of June, Sunday din te tai khan bacha khan ke chuti pa nimite tai khan ekta party picnic kuribole nimite aru photo khichibole ja, aru etu tu hoile bacha, tai khan laga bacha laga long pant etu photo khichi dia piche te lagabole nimite khuli na rakhi dia ase koi. Aru moi khan even Christian manu khan tak bi Sunday din te pani thaka jaga te, ghas bhal thaka jaga te, pathor thaka jaga te photo lobole nimite, picnic kuribole nimite moi khan bi eneka khushi kure. Kile koile toh pani thaka jaga aru ghas bhal thaka jaga aru pathor thaka jaga tu hoile manu laga life ke nimila jaga ekta ase. Etu khan logote moikhan khushi napabo lage, ekta moikhan awareness janai di ase. Aru tai khan Hindu ase, Sunday din te toh hoile moikhan sob para bi jani ase, Hindu khan ke toh Sunday toh nai. Aru etu nisna moi khan even Christian manu khan tak bi Sunday din te manu mura bishi ase. Kineka murishe na koile pani para muri jaise, kina hoishe na pathor para mari dise, kina hoishe na ghas te girishe, eneka laga manu moi khan bi bishi eneka huni. Etu para moikhan sob para bi janibo lagi ase. Yate ekta family sob ama aru maiki, mota aru bacha eneka sob milai na nine jon manu eneka pani para lui jaise. Aru etu pani tu hoile achanak te tai khan photo khichibole nimite rukhi thaka time te achanak te eneka pani aishe koa ase. Etu tu hoile tai khan jui ja piche te etu pani suki ja ase. Yate waterfall ekta dikhi ase. Tate viral video ke apni khan bi dikhi thakibo. Ekdam letra pani eneka ahina dikhishe. Aru etu tu hoile eta normal hoishe. Tai khan bi picnic ja tu aru tai khan photo khichibole ja tu etu opor te ase, pathor dikhi ase. Tate eneka normal thaka time para eneka jai na photo khichi thaka time te achanak te opor phale para pani eneka letra kurina ahina eneka lui jaise koa ase. Moi khan Naga manu khan ke awareness ekta koi dibole mon ja toh, moi khan pani eneka normal ase koi kena, nijor jaga te pani nigiri koi kena eneka mas phale nohoile toh kuba kibi sikari time eneka najabi. Alag jaga te dangor pani giri na eneka thaka time te moi khan ke najani na achanak te kopal biya hoina lui jabole high chance ase. Kile koile toh moikhan Nagaland te pani bishi girile Assam te kiba ekta khobor huna nisna. Nohoile toh North East te bishi pani girile Delhi, Mumbai phale eneka ekta khobor huna nisna eneka happen hua jaga bishi eneka thaki ase. Aru etu tu hoile moi bhabna hisab te etu tu Naga manu paribo koi kena moi mon dangor kura nohoi na. Tai khan bi kiman time eneka rukhise, kile koile bachai dibo ni koi kena. Hoile bi tai khan ke bachabole para nai. Etu tu hoile Naga manu hoile tu moi bachai dibole high chance ase koi kena bhabi ase. Tai khan para etu lusi phelaise, hoile bi tai khan tate thuribole para nai. Aru kiman deri eneka tai khan rukhi rukhi kena tai khan dukh pai jai kena eneka jai jaise. Aru bishi jaga te eneka huna tu hoile tai khan nine jon lui ja tu tai khan char jon tu bachise aru tai khan panch jon hi eneka khotam hoise koina eneka kunba jaga te news te eneka koi ase. Etu news tu hoile khali India te nohoi na world te bi eneka helai dise. Aru etu tai khan Sunday din te eneka murise, hoile bi moi Naga manu khan ke koi dibole mon ja tu, kuntu jaga te gari accident para manu murise Sunday din te, aru kuntu jaga te pani para lui jaise Sunday din te, aru kuntu jaga te ghas para girise, pathor mari dise Sunday din te. Moi age te koa nisna, pathor bhal thaka jaga aru pani bhal thaka jaga, ghas bhal thaka jaga tu hoile manu logote nimila jaga ekta ase. Etu para apni khan bi ekdam hoshiar kuribo lagi ase. Tai khan yate chapal khan khuli di na tai khan etia nimite koi kena khali ekta photo lobole koi na ja. Aru tai khan eneka life jai ja tu moi khan bi ekta bhabna kuri sabi. Aru etu bacha laga long pant yate chari di na etia karne khorabole aha ja tai khan eneka muri ja apni khan bi ekbar bhabna kuri sabi. Aru moi khan etu photo khichibole ja time te manu laga jan, manu laga life ja bishi jaga te eneka huni ase. Moi khan bi etu bhal jaga te hi khichile apni sundur hobo, nohoile toh bhal jaga te hi kiba kurile apni ke satisfied hobo, eneka nai. Etu nimite moi khan etu bhal jaga nibisaribo lagi ase. Bhal jaga kuntu ase, etu toh nijor manu laga life jabo laga jaga ekta ase. Etu Ekdam bhal jaga ase sabi, tai khan yate uthi na thakishe, hoile bi tai khan achanak te eneka pani ahi na, hawa pani ahi na eneka lui jaise. Etu karne sob manu ke etu moi awareness video banai di ase. Aro kiman jun para saise, thanks for watching everyone. Aro like aro subscribe kurina rakhibi koina janai dia.